Seinti. Tu fewn i Edwards, ond Kieran Smith yna disgwyl amdano fo. Bale allan gan Newell. At Abedaki tu fewn. Ac yr ergyd gan Iwan Roberts, doedd hi ddim yn bell. Lewis allan at press. Fiel yn troi. Bale yn disgyn i McLagan. Allan mae'n dod at Chris Hugh, chydig o le o flaen, Chris Hugh, cyfle mergyd. Absalom efo'r arbediad. A Hulbert yn chwilio am y briwsion, ond gwaith da gan Celyn Absalom yn y gôl. Jamie Fiel. Allan at George. George yn oedi. Nôl at Press, ond Press yn colli meddiant. Cyfle i Bala wrth ymosod, Abedaki. Edwards a Wall efo fo, Abedaki ar ergyd ei hun. Ochr anghywir y postyn. Gwaith da gan Osebi Abedaki, heibio i MacDonald, ond yr ergyd yr ochr anghywir i'r postyn. Wall a cyffyrddiad at Edwards, gwaith da gan Edwards yn ôl, mae'n dod i Luke Wall. Bale disgyn i Newell ar ymyl y cwrt. Burke, methu cael y Bale dan reolaeth, ond allan mae'n dod at Smith. Ross White ar Bale tuag at George Newell, a Newell ar peniad, ond fydd o'n siomedig efo'r peniad yn y diwedd. Neb ar ei gyfil o, heibio'r gôl ath i. Lewis. At McLagan. McLagan yn ennill y tafliad. McLagan, gweld Cardyn Melyn gynta'r gêm am y ffordd oedd yn siarad efo'r dyfarnwr cynorthwyol. White, at Abedaki, Bale ar draws, just dros ben Newell, disgyn i Luke Wall ar y postyn bella. Ergyd Wall, cael ei rwystro. Jamie Fiel, sefyll dros y crydd, chwipio honni mewn tuag at y postyn bella. Gwaith da gan Pete, Iwan Edwards yn gorffan y cliriad. Ond yn ôl, mae'n dod Tomlinson. Allan at Press, i'r canol, at McLagan, so cyfle mergyd, gwaith da gan Kyle Harrison. Yn rhwystro McLagan rhag cael ei ergyd ac yn ennill crydd. Ac yn wir, mae'n Cardyn Melyn arall i Kane McLagan sydd eisoes wedi derbyn Cardyn Melyn. Ac y gêm gyntaf y tymor, mae Kane McLagan yn gweld Cardyn Coch. Hannar ffordd drwy'r ail hannar. Iwan Roberts, yr eilydd. Sefyll dros y gic, tuag at y postyn pella. Malkin methu ei chyrraedd hi, ac y Bale yn cael ei chlirio. Ond hwnna'n hannar gyfle fanna i Joe Malkin. Nôl mae'n dod, ac yn cael ei chlirio. Smith ar peniad. Disgyn i Newell, sa cyfle mae Newell yr ergyd gan Newell. Modfeddi heibio'r postyn. Dyna'r agosad da ni wedi dod yr ail hannar. Dwi'n ama bod hi'n arbediad rhagorol gan Michael Lewis yn y gôl. Roberts troi tu mewn. Gwahodd i Ross White. Carlamu ymlaen, Bale yn disgyn i Newell, Bale yn disgyn i Iwan Roberts. Ac mae Iwan Roberts wedi rhoi ti yng ngornel y rhwyd, heibio i Michael Lewis. Y Bale i mewn yn disgyn i'r eilydd, ac yr eilydd yn canfod gefn y rhwyd wrth i ni fynd i mewn i'r 10 munud sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Ac ai dyna yw'r gôl sy'n selio'r triphwynt i'r Bala.